Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. No Man's Land, Zero Line, Tombur héntu asé dé Bangladec Bormar border mazé ze 5000 foijjontor uore manúic ókkol tokolifot perecanir mazé asé dé hínor community leader, hínor uggúa murubbi Mister Dil Muhammadore Arkan Times or mazé izzot ehteramor sáte onore welcome gora zar. One interview dibálla, short gorí buzái dibálla házir óiye dé híyanor mazé onore cúkuriya gora zar. Onorar héçe ze journalist ókkol, media reporter ókkol accíl, hín hon hon reporter ókkol, ar hítara onorare ki ki fusár loiye, ar onora ki ki juab ókkol diyo, ar onora ehón hoilla hálotot asó. Acá gorir one short gorí buzái diba buli. Ji, assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, aijja 28 tarík biyane 10ta baze Bormar e saidottú kissú deci edde bideci media aiccé, bideci media mazé asé, BBC asé, CNN asé, CBC asé, Washington Post asé, asé, Guardian asé, Japanot asé, NHK asé, Nikkei asé. Ei cót asé kissú media, 10-15 asé, ancto 10 asé media aiccé, tara era añárar loi hotá hoi, yar mazé aiyére kerataror face, añára loi suwal kali goijjé, añárattún kissú murubbi ókkol accíl, añí accílam. Tóile tara BBC ola, Washington Post ola, CBC ola asé, suwal goijjé dé, tuáñra Borma sorkare tuáñrare dhaker, Borma sorkar ready buli hoór, tuáñrare nibálla, tuáñra nokiya aiyór. Tara hoódde asé, hono insán tái fare dé éilla aijjó asé situation nái, aijjó situation toiyar no óiyo, tóile añára gilí óre zai, maá táikkam hoóre añára gór bari fura diba laiggé, tóile aijjó táibar situation nái, tóile añára iyór mazé ofekká así dé, tóile añára tóile gilé añárar hók asé añára diba foribó, añára ze sorkar añárattú lut gorí giyé, iín añára diba foribó, añárare hótifuron diya foribó, añára zatisonghor andare añárattú protection táa foribó, ei óile añára aiccúm, añára decót añára oboicco aiccúm, hámaha aiccúm, añára aiccúm, añára eçé tái no fariyum, añára iyór mazé afatot añára asé, añára temporary iyór mazé zan basaibálla aiccí dé, añára hono Bangladecót aijjó no zai, añára aijjó Bormar meçir mazé así, añára yiánti añára asé górot zaibálla añára iyór mazé ofekká así dé. Tóile tuáñra eçé hoór keéngorí, tara yián suwal goijjé, te añára hoóidde eçé hono NGO aní fare, hom hom de asé, ICRC aiyé asé, añárar enti kissú háiballa ration tation de añára eilla hono boitta solir, eçé hono NGO de asé aní fare, añárattú eçé beci hosto, añárattú eçé manúic de asé, iín de asé, moóic asé zaga no, tobo añára ki goríyum, añára afatot así. Tóile yiántu maincóttu beci hosto, hono ze asé medical treatment, oinno oinno de asé añárattú beci táite beci hosto, añárattú gór bari yó nái eçé, ar asé roit óile gorom, zor óile faní uçé, cít óile thánda. Toh añára overall baiththát gorí de asé añára tarare hoiyí dé añárattú iín insán táde zaga no, añárar maincé táibolla no sar, añárar decót añára zaibólla sar, kintu añárar hók an loiyóre, añárar rights an loiyóre, Bormar mazé oinno community zeilla gorí sole firer, oinno community zeilla taralla rights asé, éilla gorí añára zaibólla iyót ofekká así. Tóile tará aró suwal goijjé de hoilla Bormar kissú top military general ókkol de asé, UN Human Rights Council ot asé, ICC tulibálla hoiccé, sufaris goijjé. Te yián tuáñrar motamot ki, tuáñrar tobbota, tuáñrar opinion ki? Tará hoódde ducíre hámaha cásti diya foribó, ducíre hámaha ICC tula foribó, ICC zodi ducíre zodi ICC zodi no tulé de óile aró mamela aró bec hóraf óibo. Hámaha taráre añárar ek lombor suwal óilde zetará añáráre zulum goijjé, Borma sorkattú military ókkole bana sózon buli no, zedúne añáráre zulum goijjé, híinore beggúnore ICC court ot tula foribó, taráre, tarár insáf gora foribó, añára bisar sai, yá baade añára zedún hók fai, añáráre hók di fela foribó. Añára zar górot tattú zai fara foribó, ar embassy hoóde bana no loiyum, embassy hoóde asé, ainor baire, cúdu Ruáingalla goijjé dé. Etolla bóli añára íba, añára honó halotor mazé añára íba loi no farim, no loiyum. Añára híba sára, añára oinno zati, Borma asé dé Buddhist community, zeilla gorí Tate zeilla rights fai, añára zeilla rights fa foribo, kiyólla añára Rohingya hoó de íba, añára original citizen de etolla buli, añára hono noiya citizen no, añárar addada faddada, añára beci zati gucci, añára de Bormar nagorik, Bormar citizen, Bormar national, etolla buli añárattú oinno koum zeilla gori asé, añárattú zeilla tai fara foribo. Te tará aró hoó de tuáñrare Bangladesh BGB ye ki sáaijjo gore, ki help gore? Añárare Bangladesh BGB ye hono help no gore, tarár dec tará sóoler de. Tarár dec tará sóoler, añárar hono ekkán BGB ye sáaijjo no gore, cúdu ICRC de asé añárare, 15 din for for de asé añárare ar raicén de, ar de asé sáptaye duibar de asé medical treatment de. Eddur. Te añárar manúic beci hostot asé, añárattú gór duar nai. Te añárar de asé mumkin bóbiccot de asé añára beci, añárar manúic beci sinta gorer, beci dóra. Tóile añára ere táite hálot kan zodi baiththá gori hoitó saile ere añárattú kessúye gór bañdí faijje, kessúye gór bañdí no fare. Tóile cúdu ICRC racon din der, to oinno añárar ei oinno mas tas, eilla dargua targua inda añárattú inda asé, inda buli beci hosto dargoi, beci táite hosto dargoi. Kessú aró ei 1000 family mazé 500 tani gór bañdí faijje, ar 500 de asé gór bañdí no fare. Tóile tará zaibar ekkan mazé añí, añára hoiyí de hondilla, añára tinnán taráre point di, first óilde zin asami añárare zulum goijje, añárare, añárar maa boinore zulum goijje, rape goijje, iín asami bekkúnore insafot niya foribo, iínor bisar court-ot hámaha niya foribo ICC. Ei ar dui lombor, añárar zedún hók asé, añárar rights asé, añárar citizen sóho añárar rights beggún añárattú faa foribo. Ar NVC hoó de íba añára honó halotor mazé añára loi no farim. Ar yián kiyólla, yián ainor baire de kiyólla buli. Ar añárar maincóttu ere solafirar mazé oinno oinno bútore kemp asé de, iínor dóilla, yián ekkán beci control mazé, no Bangladesh, no Myanmar, kiyólla buli añárattú solafira beci hosto. Honikka baire zai no fare, honikka ham horos goitto zai no fare. Te ICRC zeilla de eilla Allar borosa eilla fet falon, ar hono kessú, ar kessú nai, hono NGO ani fare, kessú ani fare, ar kessú, honikkattú kessú ani fare. Kintu Bangladesh-ottu bara ICRC de asé, compro goijje, tara ai fare, tara zettóran de, tara hon, noile de asé, eilla ói tara, ói tara. Te ar yián halot asé, oinno halot óil no, yián halot ekkana cúndor nai, yián halot asé beci háraf. Ar háraf óileyo de asé, añára keén sofor gori bodolté, añára táki de, añárar hók kanalla buli.